ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯣꯂꯤꯚꯤꯌꯥ ꯇꯈꯦꯜꯂꯝꯕꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤ BJP के MLA सिंह सरुक यादुना MLA साफम कुंजिकेसोर दी युमदा पांगथोकनी तौरंबा अखनब मिफम यैथोखरे KNO की spokesperson Silent Haukipu DU Literature Festival da panelist oina invite tawraba matung kona lawthokki haina maral siraduna KSO Delhi and NCR na yaningba phongdorake amasung livestream malengan ba maitei chahi taramapan gi mihata chenabani haiba miten oikraba mioi ani Manipur police na wanted lawthokre Hauzik pau sandong pizari Nongthongbam Birena Thastage Haukiba February Mapanda Chief Minister from the resign to Krabamatung Anobaluching Bakhanduna Langak Semba Ngamdana Lakibadagi Oiba Rasniti Charang Navamarakta BJP gi legislator Singna MLA Sapam Kunjikeshor gi Yumdangasi Mifam Pangthok Nanabathorang Tauramba Adu Yaitukre Convener ni Haiduna Mayang Imphal ACG MLA Kongkham Rovindro Amasung Lamlai ACG MLA Kongban Tabam Ibom Chana Khudyek Piduna ngarang thokiba meeting gi notice amagi matung inna ngasi nungtil pung ani taba matamda pasoi ACG MLA Sapam Kunjikesor gi Imphal West ki manung chanba tera sagol banda leiba yumda BJP gi legislator singgi yamna akhanaba mifamama pangthokani masida BJP gi legislator singna sarugyan na ba khangan kibani pangthokani thorang lamba mifamasida N Birena Chief Minister from the resign tawkhraba matung hauzik oiriba rajniti gi fibam amasung atai hiram sing Lairabadi Kanagani Haina agenda da hapke. Adubu ngasi nauna amuk hairiba convener ani asina thoki bacherol amada MLA Kharana ana ayeki aduga MLA Kharana Thadok Payadaba Fibam Laibadagi state asigi mapanda laikibana makhata bacherol ama thoktriba fawba ngasigi akhanaba mifamasi yaithokle haina khangalakibani Kuki National Organization KNO की spokesperson Silent Haukipu Delhi University Literature Festival da panelist oina invite tawraba matung program haugadaba minute 15 walingai da panelist gi lawthokhi haina maral siduna Kuki Students Organization Delhi and NCR na yaning daba phongdo rakli KSO Delhi and NCR dagi thadorakpa charolamada Delhi gi Sri Ram College of Commerce da ngarang pangthokhiba The Great Gam Its Northeast Cauldron haiba topic da pangthokhiba discussion program da KNO gi spokesperson Silent Haukipu panelist oina saruk yahan kidabane amarom da Kuki Students Organization Delhi na thawong asi condemn tawbaga loinana Silent Haukipu panelist ohen kidaba asi academic censorship ne amadi Kuki gi khonjalbu namthabani haina phongdorakli ngarang pangthukiba panel discussion aduda freelance journalist Rajiv Bhattacharya political analyst Rajat Sethi amadi retired lieutenant general Konsam Himalayasu sarukyakhi Thasigi haukiba tang tarada Imphal East District ke manung chanba Moirang Kampu Awang Laikai digi livestream malam nganba maitei chahi taramapan gi mihata chenabani haiba michen oikraba mioi ani Manipur police na wanted lawthokre Manipur police ke pawgi matung inna Imphal East ke Tiger Camp Sagol Mang dagi thangjam thaungamba maitei chahi kun ga taruk apokpati ai Sunil maitei amasung district asima ke Lamboi khul makhalai kai sagol mangdagi huining shungbam poirei nganba atopaming Amit Lang chahi kuntramathoi apokpa H Ibohan bihaiba michen oikhba mioi ani asi lo na thingkraba lalholup UNLF ka mari leinei hairi makoi ani gi mari makhong piba ngambada ngamba singda matik chana mana pigani loinana makoi ani gi mari makhong Imphal East District ki SP ki control room number 7085 368633 da pau pirak payagani amaronda michen ani asibu changjafam piramba amadi mateng panglamba sing UAPAA ke action 19 amadi BNSA ke section 249 clause A gi makhada chairak fanghangani haina police ki pawna makhatari Imphal East की कोंगबदा लेरिबा स्टैंडर्ड कॉलेज के प्रिंसिपल इंचार्ज बु अतोपा कॉलेज असिमक्तदा असिस्टेंट प्रोफेसर ओइना थमखिबगी ऑर्डर
कक्तबा अमदी थबक्तगी पोथाख्रबा ओजा अमबु कॉलेज असिगे नौना प्रिंसिपल इंचार्ज ओइना ngasi join tauhannaba thorang tawrakpagi mayokta mahairoi singna college asi thingjinkhre mahairoi singi khongjangda college asigi principal office amadi administrative office yauna department khudingmak so lonsinkhre khongjang asina maram oiraga college asigi oja amadi mahairoi sing college ki campus manungda changhankhidrei khongjang asigi matangda standard college ki student union gi general secretary asem vivek rasna Higher and Technical Education Department na college kaya gi principal sinanaba order thokpada college asigi principal in charge oiriba Dr. L. Basanti su yaurakhibani aduga oja asigi mahutta lakliba tha mari gi manungda thabaktagi potharagadaba oja amabu nauna principal in charge oina hapsilakpani hariba order asi kakpinanaba college asigi mahiroi singna mari leinaba authority da taksin khibani mahiroi singna haizaba wafam tabidabagi mahutta thabaktagi pothara gadaba oja amabu college asigi anauba principal in charge oina ngasi join taunanaba thorang tawrakpani thawong asima gyaningdaba fongdoktuna mahairoi singna college so lonsinbani Hana principal oina leirambi Dr. L. Basanti bu college asige principal in charge oina adumak lehenbiu principal in charge oiramba sishu December thada thabaktagi potharagadabani mahakna potharaba matungda regular natraga principal in charge oina hablakpada mahairoi singna taramna okani adubu haujikki oinadi mahairoi singi demand asi thabakta onthoktriba faubadi khongjang changsinkigani haike Standard College oina principal oina thongpu biribi Dr. L. Basanti DBSC 2025 December thada retire oigadoi koi medam asi adumak koi magi retire matam oidri bahawdi college asida principal dum ohenbiu aduga mahaki service matam loraba matungda koi atopa government na regular gi oigera koi in charge oigera koi magi service matam loraba matungda principal tharakpuda koi objection amta tawjararoi haidana koi ngarang ngahan ju press meet ama koi phamjagre memorandum jung asi ayam koi commissioner sar dasu aduga koi director mafam dasu koi memorandum pisan jakre aduga ngasi koi paw tajabdagi koi principal join to wala kani haidana college sida koi paw matabdagi koi college asi union amadi koi student singna koi principal gi ka amadi koi college ki department konimak gate yaungna koi solon sinjare koi medam natana principal atopa amatana join to wuju lakpidana ba ai media gi through da ai thamjari mai lena bu department singna su koi gi medam bu duma koi gi college asida principal oina lehelle haibagi notice ama thu matam thokbiu haidana ai haijari principal se dumuk leire haibagi notice ama thorokti ba gi oina koi gi asi college thingbugi khongjang asi dumuk dum makha chathagini hana koi len mege digi Khul ngak paicha sing fabayaroi Manipur dagi PR lakthogadabani athuba matamda anauba Manipur gi lengak semgadabani haiba kholawa loinana ngarang numidang sangai pro apunba nupi lupna mairagi khongchat ama chatkhrei mairagi khongchat aduga mari leinana sangai pro apunba nupi lupki secretary bala tokpamna haikibada Manipur da president role thamjilakpaga Manipur gi governor Ajay Kumar Bhallana numit taret ni gi manungda aina yadaba mawngda niyom lana pairiba khulai sing pikhalaknanaba hairiba asi mama oibi singna yaba ngamloi khul ngak paisa sing leiramdrabadi maitai sing mulamgani kuki sing na taliba separate administration gi demand piba yaroi loinana chief minister nongthongbam birenna resign tawkhrabasu leiriba MLA sing gi maraktagi anauba luchingba ama khanduna athuba matamda lengak sembiu khul ngak paisa sing gi damak mama kaya leiri khul ngak pasingdagi khulai lokhatpa yaroi haiba wafam phongdokhe akhoi khun ngakpa ichajin nga ngasi Manipur sida moi leiramdragadi akhoi nahana akhoi lugup tan badawna akhoi je loi si haidi mangrani maitai habje miyone na thagat khaba matung sida birena pham thadokki dadi moi gi bahut akhoi gi miyone na thagat khiba mi je ama skin biraga akhoi sarga je semba kai dawbage haba akhoi sida wariba mayam sidi khara khatani chingong chingya da wariba mayam sidi moina nungai na yaphana konungda moi gi hom lenda leiba mayam sida di awaba do khangde moi thengnade adubo akhoi chaluba akhoi na di thengna jayaba aduduna akhoi wariba ja sisi kokna da bugina da atoba matam da lan loi sanba su pame kulai lo khatpa yaroi ijajing da gi ijagi da mata akhoi leiri ipuda gi piar yaroi konya paisa se phaba yaroi athopi da sarkar yaroi konya paisa se gi kulai thadokpa yaroi
Manipur President rule lakraba matung security force singna tampaki khul ngak pasingbu leptana faba punbagi thabak chatharakpabu yaningdaba phongdoktuna ngarang numidang Thobal district ke tentha amadi salungfamda maira paibi amadi miyamna mairagi rally chattuna khongjang sangsin khrei tentha apunbagi miyamna tentha gi tongan tongan ba mafam singda rally chatkibaga loinena district asigi manung chanba salungfamda shu salungfam apunba maira paibi na senduna rally chatke Kuki narco terrorist sing hana fazilu maram chaba solution laitana khul ngakchori beicha sing faba yaroi India lenga ki thawung yaningde Manipur da PR thamba yaroi athuba matamda sarkar semgadabani amadi Manipur da gi PR lautho u haiba kholau kaya lauki khongjang aduda maira paibi singna central lengak na Manipur miyam da yengliba mityeng asi yaningde Manipur da PR thamjinduna khul ngakpa isa sing fananaba hotnarakpa khudakta lepkadabani makhatana khul ngakpa icha sing fananaba hotnaraklabadi mama oibi na tuminna yengduna leiroi haiba wafam sing fongdokna rakhe Maram jaba khulsulu tera khunyapa Phame yaroi Maram jaba khulsulu tera khunyapa Phame yaroi Kukila go tevi sana Budallo Kukila go tevi sana Budallo Kuyala go budalega Shem kadamane Kuyala go budalega Shem kadamane Tala se budalega Sanallo Manipur ki Governor Ajay Kumar Vallana ain kain na mirakta painariba khusu khulai sing numit tareni gi manungda thingallakna naba khanghalakkiba gi matungda Manipur gi mafam kayadagi voluntarily oina khulai sing thingallakpa leptre ngasi tharaga numit humni khakta ngairaba matam asida ngarang Thobal district ki Thobal police station ga manung chanbada leiba miyamna SP Thobal gi office ta laktuna khusu khulai sing Tingat lakre hairi. Police ki paugi matung inna ngarang tingalamba khusu khulai singi manungda megjin ga konana SMG carbine ama tear gas gun ama sniper rifle ani double barrel gun ama single barrel gun ama .38 mm ki pistol ama 2 inch ki mortar cell ani kg ani ga gram chamarom lumba improvised IED ama kg amaga gram humfutara rom lumba improvised IED ama 36 high explosive hand grenade turret handheld radio set Baufeng Manga Patka Amani Hairi Nakalamaromda Imphal East District ki Hangang Police Station gi manungda leiba miyamna su ngarang khusukhulai sing Imphal East ki SP ki officer voluntarily surrender tawrakre hairi ngarang pikhalaki ba khusukhulai sing gi manungda megjin ga konana AK-56 rifle ama megjin ga konana 7.62 mm MAS series Volt Action sniper rifle ama megjin ga konana .303 rifle amani hairi amaromda porompat PS ki manungda leiba miyamna shu SP da 36 ki hand grenade ani .303 rifle gi kapayari ba nongmai maru kuntra AK rifle gi kapayari ba nongmai maru taramathoi thingalakre haina police ki paung makhatari Hauzek paugi marakhatna ten ba break amtang luminase Need amadi G aspirants mahiroi singna paisa changna kota da chatlaga India gi premier and successful coaching institute am oiriba Career Point Kota Rajasthan da coaching yawba chatnaramba adu chatrabasu yare maramdi Career Point Kota Hauzek Imphal da leijare Jahi kontra mathoi hena medical amadi engineering aspirants kayagi manglan mangfam na haliba institute amani You can start your journey of becoming an engineer or a doctor with the guidance of our expert faculty team from Kota. Start today, contact now for foundation course and Olympiad for class 8 to 12 and crash course for 12 pass. Manipur ki puwaribu lana uhaliba amadi aranbo afam kaya haijinduna Manipur ki media singbu bias leina Maitai Media haina brand tawbirakpagidamak Supreme Court of India da case thengnariba asida amju amadi EGM na legal support ki achangma senfam gidamak miyamdagi mateng nizari subnatagi lupa lising ama natraga lising amaga chamnga piba ticket amamam kakpiraga award winning film Romi Maitai gi aikhoi gi yum amadi Haubam Paban Kumar gi Joseph's son lakliba Mars ki tang nipanda MFSDS ta nungthil gi pung ama amasung manga taba matamda mathang manau naina film sing asibu yengbagi khudong chaba tobiu loinana show animakta lottery amamamga loinana pangthok chagadoriba event asida adumsu laibu phaba natraga phabi oibiragadi Royal Enfield Hunter natraga iPhone 15 gi mapu oibiu
Ticket pangpamsing adudi Impact TV, Poknafam Daily, Shanghai Express, ISTV, Manipur Press Club, amadi Singjamai 360 asina chingbani. Break matung da mukhan ataram nokchari makhatha pau pizari. Manipur gi irang na fibam sokhalaba tongan tongan ba mafam singda security force na thi bahum bagi thabak leptana changsilakpagi saruk amak oina ngarang Churachandpur district ke Churachandpur police station na konba langja kholdagi kusukulai sing fagat bangam khre hairi security force na bhagat khraba kusukulai sing gi manungda magazine ga konana .303 rifle ama country made single barrel ahum high trajectory modified 81 mm mortar pumpy ama kg amaga gram yang khairom oigadaba IED .303 rifle gi kapayariba nongmai maru ahum 81 mortar gi kapayariba bomb ama improvised bomb country made ahum amadi improvised pompi gi country made maru ahum yauri haina police ki paung makhatari Numit mangani chupna pangthukadawa Youth Empowerment and Skills Yes Plus ke workshop amanga se Manipur University ke Department of Teacher Education ke Multipurpose Hall da Arts of Living Foundation Bengaluru amadi Manipur University ke Department of Teacher Education na punna sinduna hodokre workshop hawdokpagi thawramga mari lainana Manipur University ge Vice Chancellor Professor and Lokendra na phongdokibada numit mangani chupna pangthokadoriba workshop asigi matangda aikhoina tawgadaba thabak sing ningthina khangba ama changi aikhoigi wakhal hakchang amadi punsi asi ningthina thamduna aikhoigi punsi asi chawkhatnaba hotnagadabani haiki lamdam asida thokliba isu sing asigi marakta Manipur University ge Department of Teacher Education da asigumba workshop asi pangthokpagi damaktashu thagatpa phongdokhi thoramadda Manipur University ge Department of Yoga gi HOD Professor T. Inaubi Singh amadi Arts of Living Foundation ge Senior Faculty Member Rajak Rahman na sarak yakhe. The domain knowledge of your education is also important, but what is more important is the knowledge of the life skill. Our command and our understanding of theories of very well-known theorists and the educational personalities and the scientists, we thought by knowing that, by understanding their theories, we will be able to solve the problem of the society. We should have a complete command and the balance of our mind, of our psyche, of our body and our life. If any kind of problem comes, you should maintain the kind of body-mind balance so that that kind of a problem you should be able to understand it, analyze it, and then respond to the problem coolly in a very calm way. I must congratulate all the faculties of the Department of Teacher Education for taking up this initiative, and I'm sure that all of you will gain a lot. Ngarang Imphal East District ke Porompat Police Station na konba mafam Imphal Urkhul lambi ge Khurai Tharoism Lairak mapada numidang pung 6:30 taba matamda Bolero gari na Activa da thombada Activa da lakpi nupi ama laikhitre nupi amana phibam thina sokpadagi Ras Medicity Hospital da laikat nakre hairi Police tagi fangba pauna hai Bolero adu Urkhul lom dagi Imphal tamna haigalakibani aduga Activa aduna lamlong dagi Urkhul lom da thauda kibada Kudung thiba thaudok adu thokibani hairi accident thoklaba Bolero adugi registration number MN01W2337 ni loinana laibak thiba thaudok aduda laikhidraba nupi adugi maming Manipuri gi Mother Teresa House ta leiriba adugi manaktagi Rosni Alice Bibi Begum amadi soglaba nupi aduna Manipuri Marsiland dagi Khumukcham Anju kawi Mahak Hauzik Ras Medicity da Makhatana lying chathari hairi. Thaudok aduga mari lainana Porompat Police na case ama lokhat kre hairi. Manipur Amateur Karate Do Association Makana Sinduna Tha Asigi Kunithoidagi Chatharakhiba Taragataret Laksuba Maka State Level Karate Do Championship English Ngani Kunmanga Ngarang Loisen Kre Numit Nini Chupna Kuman Lampak da Leiba Sai STC da Chathakiba Championship aduda ISKF Kanglei Sito Rio Karate Do Manipur na overall team champion oikre
ISKF Kanglei Sitorio Karate Do Manipurna Gold Yankai Silver Kuntaruk Amadi Bronze Kuntramathoi Punna Medal Chamaga Taret Fangduna Team Champion Oikibani. Tala Sitorio Karate Academy na Gold Taramanga Silver Mapan Amadi Bronze Taret Punna Medal Kuntragani Thoi Fangduna Ahanba Runners Up Take Aduga Kanglei Sa Sports Academy Amasung Sai STC Imphal Anina Punna Anisuba Team Runners Up Taminake. Pangthokiba Championship Aduda Manipur ki Tongan ba Club Amadi Unit Singdagi Lakpa Sub Junior Cadet Junior Senior Amadi Jahid Kunmathoigi Makhada Leba Nupa Amadi Nupi Sanaroi Punna Chahum Rom na Sarukyake. Hausiga Mok State Asida Ngasigi Oikiba Ainga Sagi Pau Pizari. ICAR Regional Center Lamphel Patagi Fangba report ki matung inna ngasi state asida khwaidagi sabagi chang asi Celsius degree 16.2 oiki aduga khwaidagi ingbagi chang na Celsius degree 13 ni nungsita yawba ising manel gi chang na ayukta chada marfutara humdoi aduga nungthildana chada nifuni thoini ngasi gi oina state asida mm2 ani dasmik ani yauna nong chukhi Hauzik loisilakpada maroiba pausing amukahana pizari. BJP gi MLA singna saruk yaduna MLA sapam kunjake sorgi yumda pangthokani tawramba akhanaba mipam yaithokre. KNOG spokesperson Silent Haukipu DU Literature Festival da panelist oina invite tawraba matung kona laukhoki haina maral siraduna KSO Delhi and NCR na yaning da bafongorake amasung Laisram Malengan ba maitei chahi tarama pandemi hatta chena bani haiba mite noi kraba mioi ani Manipur police na wanted lauthokre Matang asida bulletin asi loisanjare Manipur miyam gi punsida khwaidagi hena maru oiba state asigi leibag asigi amadi malem gi e pau singi damak SKTV news pu meeting ta duna lebiyo khurumjari